Den un komunikado di kua despues diputado Weber a distansiá su mes, ta enfatisá ku e proseso di tumamentu di desishon den Kolegio Ehekutivo a sosodé sin konflikto ku tur desishon a wòrdu tumá unánimamente. Diputado Weber a deklará awe meinta ku e karta ku a keda mandá na su nòmber no ta reflehá su propio punto di bista i akshon i pa e motibu ei el a tuma distansia di su kontenido. Gezaghebber di Boneiru a bai un paso mas leu dor di defendé su aktuashon den un investigashon sensativo tokante un fail di konstrukshon ku tabatin posibel implikashon polítiko. E aklarashon ta pone énfasis riba proseso, legalidat i transparensia, indikando ku tantu Konseho Insular komo públiko a wòrdu informá segun prosedura. Gezaghebber ta kritiká insinuashonnan den media ku segun e no ta basá riba echonan korekto. Loke ta notabel den tur dos komunikado ta e tono defensivo pero struktural ku ta mustra ku gobièrnu ta pone peso riba formalidat i prosedura legal komo base pa su legitimidat. Sinembargo, e situashon tambe ta planta pregunta tokante e relashon entre gobièrnu i prensa lokal. Esaki ta di dos biaha den un periodo relativamente kòrtiku, seis dia pa ta eksakto, ku Entidat Públiko Boneiru ta emití un komunikado pa aklará i korigí narativa den media.